rau lawv lub rooj sab laj vim rau qhov lawv tau text tuaj hais tias lawv yuav qhia qhov truth, yuav piav qhov tseeb rau cov thawj coj Hmoob, cov thawj coj Hmoob, cov doctor lawyer, es kom cov doctor lawyer Hmoob, cov thawj coj mus qhia rau cov pej xeem tom tsev hais tias qhov truth yog li cas na. Ces yog li ntawd no ces peb koom haum poj niam Hmoob tau raug caw peb thiaj li mus koom lawv lub rooj sab laj. Kuv tus kheej tau mus hnov lawv hais ntau tsav ntau yam lus, yam zoo li cas los kuj muaj tag, tab sis qhov ua rau peb chim siab thiab ntsim siab, tam nab li kuv yog tus director nyob rau koom haum poj niam Hmoob thiab tam nab li kuv yog tus former president nyob rau koom haum poj niam Hmoob, es kuv yog tus mus nrog lawv lub koom haum Law Family sib tham nyob rau thaum zaum kawg uas between peb peb lub koom haum txog ntawm lub tsiab 39 hli ntuj 18 ntawd na. Mas zoo nkaus li peb kuj xav hais tias nyaj lawv yuav nrog lub Hmoob Coalition no sib tham raws li qhov between lawv ob lub koom haum xwb, tab sis thaum peb mus txog rau tid no ces yog lawv caw tag nrho laj mej pej xeem Hmoob tuaj, ces lawv piav raws nkaus li lawv lub zeem muag lawv tau teeb tseg rau lawv daim C4 blueprint ntawd. Tab sis tshaj qhov ntawd no ces lawv tau hais lus ntau yam ntsawv peb ob lub koom haum siab, vim rau qhov lawv tau hais tias peb ob lub koom haum no na tau nqa nyiaj. Tshaj ntawd peb lub koom haum poj niam Hmoob lawm peb tuaj mus mloog no peb tseem raug cov thawj coj no coj ua hais tias peb hais tsis tau, peb hais tsis tau peb thiaj kom lawv lub Hmoob Coalition no sawv los mus ua hluav taws tiv thaiv peb. Yog ces txhais tau tias peb ua tsis tau niam thiab lawm. Li puag ta nej cem peb hais tias yog li peb cov txiv puas yog thawj coj thiab? Qhia rau nej hais tias peb cov txiv yeej yog thawj coj thiab hais tias tsim nyog sawv hais lawm. Es thov kom nej paub hais tias peb ua tes dej num txawm yog peb ib co poj niam los kom peb tsis txhob xab mam no saib tsis taus peb cov poj niam vim rau qhov txiv neej Hmoob txhua tus tawm hauv poj niam lub cev los. Es nej yuav tsum nab thwm peb thiab. Peb ruam npaum li cas los kom nco ntsoov hais tias yog peb sawv lub npe hais tias peb yog ib tug thawj coj, peb yog ib tug pab tha lawm na, peb yeej ua tau peb tes dej num. Tab sis yog peb hlub hlub nej lub qhov muag es peb txuag txuag peb Hmoob lub npe es peb npog npog nej lub qe xwb, es peb pheej xav hais tias Hmoob tshuaj Hmoob rhaub, tab sis yog hnub no es nej tsis cia Hmoob tshuaj Hmoob rhaub es nej tab meeg rhuav peb li no ces tsim nyog lawm peb yuav tsum sawv los mus qhia qhov tseeb. Nej yuav xav hais tias peb raug le npaum hais tias peb lub koom haum Lao Veteran no nyiag nyiaj, peb lub koom haum poj niam Hmoob no ntshaw ntshaw nyiaj, peb thiaj li mus nrog lawv faij lub tsiab 30 no tas zog, es xyoo no lawv muab peb ncaws tawm lawm peb tsis tau koom lub tsiab 30 peb khib khib siab tas zog li, es peb thiaj faij. Tab sis nej tsis pom peb daim blueprint hnub ib kuv twb piav rau nej kiag ntawm qhov kab dam no hais tias qhov tseem ceeb thib ib yog vim li cas. Raws li hmo no nej twb pom piav ua ntu zus los hais tias lawv hais tias peb yog cov nqa nyiaj lawm yom, tab sis lawv twb ob tug no twb tuaj piav hais tias leej twg tiag yog cov nqa nyiaj. Lawv hais tias cov nyiaj no ploj no tab sis lawv twb qhia qhov tseeb rau nej, qhia rau nej hais tias qhov peb nij na, es ntawm Hmoob na, peb txoj hlua hauj lwm tas li ib tug thawj coj yog qhia rau nej hais tias lawv yuav muab lub tsiab 30 no mus ua C4, mus ua ib qho business es nej puas pom zoo? Yog nej pom zoo nej txhawb lawm ces Hmoob nyiam li ntawd na, es rooj teb no leej twg txawj ntse yeej mus ua lag luam ces yeej meem mus ua, es nej pom zoo lawm ces peb tso tseg li no peb ob lub koom haum tes dej num tsuas yog qhia rau nej li ntawd. Ho yog nej hais tias nej tsis pom zoo no ces ua li thaj Pov Hwm Yej hais, yog Hmoob tes dej num lawm na. Vim li cas? Vim rau qhov tias peb twb ntshai li ntawd peb twb muab rau 18 tus pab tha los ua tab sis 18 tus pab tha twb tsis kam hais qhov teeb meem no lawm ces tam sim no yog Hmoob li ntiag tug. Hnub no peb lub meeting no peb thiaj tias poob los rau Hmoob lawm es Hmoob yuav tsum sawv los hais, yog Hmoob tsis hais es poob lawm los nej txhob cem cem peb lawm, hnub no nej tuaj nej cem peb coob tus tab sis kom nej txhob xav tias yog peb ntshaw ntshaw nyiaj es li ntawd. Peb los qhia nej ces peb raug nej cem los ok, peb txhaum lawm ces nej cem tag los thov kom nej nrog kho. Tab sis kuv xav kom ib qho daws kom meej meej, nws tsis yog peb ntshaw ntshaw nyiaj na. Tsis yog peb ntshaw ntshaw nyiaj, tsis yog peb xav xav koom nrog lub tsiab 30, tab sis peb xav kom lub tsiab 30 no nws nyob nws own entity ua Hmoob li ntiag tug. Es tsis yog kuv xwb, tab sis nej peb sawv daws Hmoob na leej twg muaj peev xwm tsis tas yuav yog ntse ntse txawj txawj li os, muaj peev xwm muaj lub siab hlub Hmoob thiab nco hais tias nws yog Hmoob xav tuaj khiav lub tsiab 30 kom nws muaj cai tuaj khiav lub tsiab 30 equal right. Kom peb muaj, tsis txhob hais tias kuv yog pab tha ces kuv yuav plaub xyoo term, heev kawg kiag ob xyoo term xwb, es kom rotate es kom lub Hmoob lub tsiab 30 no cia li Hmoob li ntiag tug. Yog li ntawd tam nab li kuv yog tus pab tha, former pab tha nyob rau koom haum poj niam Hmoob thiab kuv yog tus current director nyob rau koom haum poj niam Hmoob, kuv yuav take kuv qhov job seriously. Yog li ntawd kuv thiaj los hais rau nej hais tias ua ntu zus nej hais, nej pom Tswb Pheej lawv hais li cas? Lub C4 ntawm no mas yog cov trustee, cov trustee no puas yog? Nej cem peb cov trustee heev li na, cem cov trustee tias cov trustee, Tswb Pheej yog hais tias cov trustee ntawm no yog cov sau cov policy no puas yog? Cov trustee ntawm no yog cov sau cov bylaw no puas yog? Cov trustee ntawm no yog cov own lub New Year forever no puas yog? Cov trustee no yog cov muaj cai hais rau Tswv Pheej lawv cov lub C4 no puas yog? Tab sis nej paub dab tsi na? I am a trustee. Kuv tsis tau mus sau ib daim bylaw, luag tus ntiv tes tus es twb tsis tau sau na. Tus policy kuv tsis tau sau, bylaw kuv tsis tau sau, kuv tsis tau raug caw mus ib lub single meeting na. Es hnub no nej ib liam tias kuv trustee no yuav own lub New Year forever, kuv yuav noj nyiaj ces kuv yuav tau sawv los qhia nej tias that's not true. Whatever Tswv Pheej hais rau nej nws tsis tseeb na. Vim li cas? Hnub no kuv yog ib tug trustee nyob hauv. Nej yuav xav hais tias yog kuv yeej ntshaw noj hauv, hnub no kuv mam li tev lub qe tawm. Qhov tseeb tiag, nej yeej paub txhua tus, nej yog cov tuaj pov ntawv kuv os. Kuv yuav run ua ib tug laus family board, kuv hais cas rau nej? Kuv yuav represent tsoom Hmoob, tshwj xeeb koom haum poj niam Hmoob, tshwj xeeb peb cov ntxhais Hmoob, peb cov poj niam Hmoob. Kuv yuav mus kho lub koom haum ntawd. Kuv yeej paub ua ntu zus los lawm hais tias yeej tsis muaj kev haum xeeb. Kuv txaus siab yuav mus muab kuv laj lim tswv yim mus kho. Tab sis thaum kuv nkag rau lub New Year, nkag mus rau lub laus family, nws daim duab txawv tshaj li qhov kuv envision tau. Kuv txoj kev peev xwm ua ib tug leader rau Hmoob community tau 20 xyoo kho tsis tau qhov teeb meem no. Qhov teeb meem kiag los kawg kiag, xuv kawg kiag, kuv tawm yog lub 9 hli ntuj 18 peb mus tham txog lub tsiab peb caug. Kuv yog tus PR nyob rau hauv laus family na. PR yog tus public relation, yuav tsum ua hauj lwm nrog rau txhua txhua lub koom haum thiab txhua txhua tus pej xeem Hmoob kom peb muaj kev sib haum xeeb. Thoob txhia ntawd kuv yog tus pab tha nyob tim koom haum poj niam Hmoob. Kuv cav tau lub rooj sib tham no rau peb tuaj sib tham. Tab sis peb mus txog lub rooj sib tham nej puas paub qhov teeb meem tshwm sim li cas? Tswv Pheej Lis thiab Janelle Lis nkawd stop kiag, txwv kiag. Laus family board tsis pub kuv hais lus. Koom haum poj niam Hmoob tus director lig Vaj Npuaj Rooj kiag. Nej cov qhab nab board txhua tus nyob hauv laus family thiab txhua tus nyob koom haum poj niam Hmoob peb sib ceg tau 30 tawm nas this. Tib qho qhov Tswv Pheej lawv tsis pub kuv hais lus. Yog kuv yuav hais lus sawv cev tam nab koom haum poj niam Hmoob yuav los mus sib tham txog txoj kev sib haum xeeb ntawm lub tsiab peb caug, kuv yuav tsum la tawm hauv laus family right there in front of everybody immediately, mas kuv thiaj muaj suab hais tau lus. Thaum ntawd kuv xav mus xav los xav hais tias kuv tawm plaws kiag tam sim no, tab sis kuv xav tias phem zoo kuv muaj tus txij nkawm kuv tsis tau nrog nws tham hais tias kuv tuaj hmo no yog kuv yuav tuaj rau Tswv Pheej lawv muab kuv tsuj li no es muab kuv rhau ncaws tawm. Kuv muaj cov coj noj coj ua cov niam cov txiv xa kuv tuaj, kuv muaj laj mej pej xeem Hmoob nej vote kuv tuaj. Ces yog li ntawd kuv rub lub siab ntev. Peb tham mus tham los txog rau thaum kawg thiaj li txiav txim hais tias kuv tsis sawv cev laus family, kuv tsis sawv cev koom haum poj niam Hmoob, tab sis kuv thov hais lus tam nab nyob neutral. Kuv thiaj li tau hais lus rau lub rooj sab laj ntawd. 9 hli ntuj 18 peb sib tham ntawd tag, kuv los txog tsev kuv thiaj sau kuv daim ntawv la tawm hauv laus family. Tab sis kuv tsis la tawm hauv trustee, vim rau qhov Tswv Pheej yeej hais tias trustee yog cov muaj nas, yog cov nas yuav los audit. Kuv yeej pom ua ntu zus hais tias yog li ntawd no ces kuv yuav los audit seb puas muaj kev ncaj ncees. Kuv thiaj nyob na, nws tsis yog kuv ntshaw ntshaw noj lub tsiab peb caug li nej hais thiab nej label peb na. Kuv xav paub hais tias qhov tseeb yog li cas. Yog hnub no kuv tawm plaws hauv trustee lawm na, es Tswv Pheej hais tias cov trustee no yog cov oos lub tsiab peb caug, cov trustee no yog cov sau cov bylaw. Kuv xav thov kom nej cov media ua nej tes hauj lwm. Tes hauj lwm yog dab tsi? Mus noog txhua txhua tus trustee seb lawv teem tsawg lub sij hawm rau trustee sib tham, tsawg lub sij hawm rau trustee mus sau cov bylaw thiab policy no. Txog rau hnub no kuv yog tus trustee, kuv yog tus tswv loj ntawm tsiab peb caug sab pas yog. How come kuv tsis tau daim VIP badge? How come kuv tsis tau ib daim single tsiab peb New Year rau tsiab peb caug mas nej laj mej pej xeem Hmoob lo lus iab liam hais tias kuv hnub li no ntshaw nyiaj tsis muaj tseeb? Kuv thov qee kuv tus kheej li Tsav Yiam hais na. Es kuv xav clear li no rau nej hais tias qhov laj mej pej xeem Hmoob kuv tawm rooj plaws cov thawj coj no coj ua hais tias koj tus koj na, peb tsis pov ntawv rau koj ntxiv lawm. Vim li cas? Peb txhawj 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 koj txog rau thaum koj mus ua tsis tau hauj lwm koj tseem hle rig. Tab sis kuv hais ncaj rau nej hais tias kuv tsis xav hais dab tsi. Qhov kuv hle ris thiab qhov kuv tawm vim li cas ua li puag ta nej tug thawj coj hais ntawd na, yog thaum yus mus koom nrog yus li ntawd, yog yus mus txog lawm yus paub hais tias yus muab los yeej tsis mus lawm na, yus ib leeg luag 10 leej yus puas yeej? Either you in with the boat or you out. Kuv paub hais tias kuv yog tus no ua lub pob zeb es lub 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 qhov muag, yog kuv tus hnub li no tawm ces lawv tsis muaj problem. Kuv thiaj pom tau hais tias kuv yuav tawm. Kuv tawm yog dab tsi? Kuv tawm tsis yog kuv tawm mus tom tsev na. Kuv tawm yog dab tsi? Kuv yog tus pab tha, kuv yog tus director rau lub koom haum poj niam Hmoob, kuv yuav tsum ua koom haum poj niam Hmoob tes dej num yog dab tsi? Mus nrhiav kev ncaj ncees rau tsoom Hmoob yog dab tsi? Kuv yuav muab kuv lub suab los qhia rau nej hais tias tsam no qhov kuv tawm tsis pom zoo yog lawv yuav muab mus ua trustee, yuav coj mus ua C4. Why? Why C4? Yuav tsum cia rau laj mej pej xeem Hmoob sawv daws khiav. Nej yuav question kuv tias vim li cas thaum ntej koj ho mus ua ib tug trustee? Kuv yog ib tug founder ntawm lub koom haum Nkauj Ntsuab Nraug Nab. Kuv lub zeem muag yog txhawb rau txoj kev sib tw Nkauj Ntsuab Nraug Nab nyob rau tsiab peb caug. Thaum lawv present daim duab rau peb, peb pom tau hais tias nws yuav yog ib qho zoo. Peb lub koom haum Nkauj Ntsuab Nraug Nab xav los mus nyob muaj ib feem nyob rau lub tsiab peb caug kom muaj kev yog los mus tuav peb cov Nkauj Ntsuab Nraug Nab mus tau rau txoj kev deb. Peb yeej txaus siab txhawb rau lawv, tab sis thaum kuv pom hais tias lawv muab daim duab ntawd turn around tag lawm na, ok, es nws tsis zoo raws li lub zeem muag no, kuv thiaj tias cia kuv nyob twj ywm kuv yuav xyuas seb kuv puas muaj feem mus nrog lawv audit. Txog rau hnub no, nej tsoom Hmoob tsis paub qhov tseeb ces tsis pheej hais rau nej hais tias, hnub yog tus sau cov policy, lawv cov trustee yog cov muaj nais, los yog tias yog cov nais, yog cov ua txhua yam. Kuv hais rau nej, kuv tsis paub lwm leej lwm tus trustee na. Tab sis kuv ib txhiab dollar tej zaum nws poob mus rau hauv no hoob nab lawm tsis muaj quav dab tsi, ntshe kuv mus coj mus casino nrov tseem zoo mloog dua, vim rau qhov kuv tsis muaj txuaj dab tsi. Es kuv claim rau nej hais tias qhov nej label kuv, qhov nej label peb koom haum poj niam Hmoob tias peb ntshaw nyiaj peb thiaj txeeb cuav no, qhia rau nej hais tias qhov ntawd tsis muaj tseeb. Es hnub no peb sawv los qhia qhov tseeb. Muaj coob tus na, nyob tim koom haum Laus family, muaj coob tus thawj coj hu rau kuv tias Hnub Lis na, koj mas zip koj lub qhov ncauj, yog hais tias koj tseem xav ua Hmoob tus thawj coj nyob hauv zej zog na. Yog koj tseem xav ua ib tug thawj coj, koj tseem xav kom peb cov qub nom qub tswv thiab peb cov thawj coj no nab thwm koj, hu koj mus ua MC ces zip koj lub qhov ncauj. Tab sis kuv hais nej hais tias kuv tsis zip. Kuv tsis ntshaw nrho yuav los ua tus thawj coj yog hais tias kuv corrupt na. Yog kuv siab phem npaum ntawd ces nej tsis tas yuav cia kuv ua thawj coj na. Kuv yug los ntawm tsev neeg txom nyem tsis yog nom yog tswv, tab sis kuv niam kuv txiv ib txwm qhia rau kuv hais tias kom kuv yuav tsum rub lub siab ncaj ncees. Yog kuv tsis ncaj ncees ces kuv dag tau rau tib neeg ntiaj teb los xij, poj koob yawm ntxwv los xij, kuv dag tsis tau rau kuv tus kheej. Ob hnub twg kuv mus txog poj koob yawm ntxwv los kuv yuav tsis muaj peev xwm no tsa kuv lub taub hau mus fim rau lawv. Ces kuv hais rau nej hais tias kuv tsis tau noj nyiaj thiab kuv tsis tau dag thiab kuv tsis tau ntshaw nyiaj raws li tsoom Hmoob label kuv thiab muaj coob tus doctor lawyer hais rau kuv thiab raws li kuv cov qub phooj ywg hu hais rau kuv tias kom kuv zip kuv lub qhov ncauj. Tab sis kuv tus txij nkawm hais cas rau kuv, koj niam, it's time for you to tell the truth. Yog koj xav hais tias koj yuav ua Hmoob tus thawj coj lawm yav tom ntej es koj yuav tuav txoj kev ncaj ncees rau lub koom haum poj niam Hmoob, rau tsoom Hmoob, you need to tell the truth. Ces hnub no kuv qhia qhov truth es nej cem kuv tas los nej yuav tsum tau qhia kuv. Yog kuv ua qhov twg yuam kev lawm los nej qhia kuv, tab sis hnub no kuv hais rau nej hais tias kuv ntshaw nej lub suab, hnub no kuv ntshaw Hmoob lub zog. Yog Hmoob tsis pab kuv, peb koom haum poj niam Hmoob ces peb hais npaum li cas los kawg li no. Es hnub no peb toob kas nej na, peb tsis yog ua li nej hais, yog cov doctor lawyer los yog Hmoob cov leader. Hmoob cov leader tsis kam tuaj nrog peb tham lawm na, lawv ntshai ntshai na. Thank you. Lawv ntshai ntshai vim li cas? Ok, lawv ntshai ntshai hais tej no rau qhov lawv yog qub phooj qub ywg nej thiab peb tsis tau mus nrog lawv noj nqaij haus cawv, peb tsis tau mus camp every single weekend, peb tsis tau mus camp nram lawv farm, peb tsis tau mus nrog lawv haus dej haus cawv, peb tsis tau muaj any promises. Peb tsis ntshai hais qhov tseeb, yog peb hais qhov tseeb xwb, nej ntxub ntxub kuv, nej tsis hu kuv MC los ua tsaug rau qhov kuv yuav nrog kuv tsev neeg nyob thiab. Ho yog kuv qhia qhov tseeb xwb kuv phem lawm nej pom kuv tom ntej nej ntaus qhov ncauj rau nej los that doesn't matter. At least kuv zoo siab hais tias kuv truthful, kuv tsis tau dag rau tsoom Hmoob. Thaum kuv mus petition los ib tug Laus Family Board, kuv hais rau nej hais tias kuv yuav coj ncaj, kuv yuav ua zoo, kuv yuav ua nej lub suab, kuv yuav yog nej tus representation. Thaum kuv mus txog tid kuv paub hais tias kuv ua npaum li cas los lawv hais cas, lawv cov npuaj tid hais cas. Hnub no peb tuaj txog mas peb ua Tswv Pheej, peb ua raws li Tswv Pheej lub zeem muag xwb na, peb tsis hais li na. Tswv Pheej peb ua everything li Tswv Pheej qhov idea xwb. Kuv pom kiag tias that's not me. Kuv tuaj no ces kuv tuaj ua raws li kuv lub siab nyiam thiab pej xeem xa kuv tuaj lawm, ces kuv thiaj tawm. Es nej leej twg pheej cem cem kuv hais tias nkim nej lub dag zog vauj rau kuv los kuv thov txim uas kuv tsis ua raws li ntawd, tab sis kuv thov txim kuv tsis xam maj yuav yog ib tug neeg uas corrupt tau. Es nej yuav label kuv li cas los xij, but the truth is kuv qhia qhov tseeb rau nej. Es kuv ua tsaug ib zaug ntxiv rau kuv cov neeg tau tuaj txhawb kuv, 400 tawm leej tau tuaj pov ntawv rau kuv. Nej lub dag zog kuv nco ntsoov nej txhua txhua tus, lub dag lub zog lub txiaj ntsim txhua txhua haiv neeg txhawb kuv, tab sis kuv qhia qhov tseeb rau nej hais tias qhov truth uas pheej hais tias peb cov trustee no na, yog cov yuav los own lub tsiab peb caug thiab peb ua no, kuv yog ib tug trustee kuv tsis tau muaj xuaj na. Qhov truth hais tias peb koom haum poj niam Hmoob no nyiag nyiaj, nqa nyiaj los yog tias nqa ticket lub li no, tej no tsis muaj tseeb. Peb yog nej niam los peb tsis ua li ntawd, peb yeej tsis xav kom peb tej txiv poob ntsej muag vim yog peb tus kheej thiab. Es hnub no lawm tod cov thawj coj no coj ua cov qub nom qub tswv pom kuv hnub li no ntxub ntxub kuv los xij, at least kuv qhia qhov tseeb ces kuv tsis muaj, kuv tsis txaj muag rau leej twg li. Ciaj los yeej tsis txaj muag, tuag los yeej tsis txaj muag. Qhia ntawd xwb, ua tsaug.